اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 اللهم صل على محمد. Аллагь буюрса, иншааллагь. كيف يسبح الرجل؟ Шулай бир къайда бар китапда. Адам оьзю танг болгъан заманда, оьзю инсан оьзю не вакъти мекенли адам бола, нечик адам оьзю эртен этме тарыкъ, шу гьакъда бир эсгерилген къайда бар, къардашлар, китапда. Шугъар тынглайыкъ, не деп айта. Гьикматны есилери бирлери эсгерди дей. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадиси бар, муну машгьур гьадис бу. Муну эшитгенбиз барыбыз да. Бу гьадисни Умар халифаны уланы Абдуллагь айтгъандан сонг, бу гьадисден асасланып, гьикматны есилери айтгъан сёзлер бар. Бу гьадис не гьадисдир? Дагъы сен эртен болгъан заманда этип болагъан затынгны, валлагь, ахшам этермен деп ахшамгъа теберме. Ахшам эсинге гелсе, этип болагъан затынгны эртен болгъанда этип къоярман деп эртенге теберме. Дагъы сав заманынгда пайдалан авругъунча къаркъаранг, дагъы оьлгюнче къадирин бил Аллагьу Таала сагъа берген ниъматны, савлукъну деп, ай, бугюн этип болагъан затынгны артгъа салма деп, шулай гьадиси бар Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу гьадисден асасланып, шу гьикматны есилери айта. Эртен болгъан заманда, дей, ينبغي أن ينوي أربعة أشياء, бир къысгъартып, бизге англайгъан кюйде, къардашлар, инсан оьзю бир дёрт затны эсинде бир де тайдырмагъан кюйде шогъар къуршалмагъа герекли болур деп айта. Эртен болгъандокъ инсан не затны ойлашма тарыкъ? أولها أداء ما فرض الله عليه. Аллагьу Таала оьзюгер борч этген параизланы, Аллагьу Таала оьзюню уьстюне салгъан борч затланы мен бугюн, иншааллагь, Аллагь буюрса, гютарман, Аллагьу Тааланы гьакъларын алгъа салып биринчилей, мен шуланы гютарман деп айтагъан ниятда болсун биринчилей деп айта, къардашлар. Экинчиси де, اجتناب ما نهى الله عنه, Аллагьу Таала гери ургъан затлардан гери уруларман деп, шу ниятда да болсун дей. Аллагьу Таала эт деген затны этежекмен, иншааллагь, биринчилей, этме деп айтып гери урулгъан затдан мен гери урулажакъман деп айтып, шу эртен намазда къылып, эртен болгъандан сонг, танг белги бергенден сонг, шу гюнню нияты, муна шу ниятда болсун дей адам дей. Оьзюню этеген дюнья касбу ишинде салигь кюйде, сагьигь кюйде, сав кюйде, Аллагь буюрса, мен гьалал кюйде шу хозяйствома да ризкъы табарман, яхшы кюйде бир Аллагь учун ишлермен деп айтып, шу ниятында да болсун дей. Уьчюнчюлей де, дёртюнчюсю, الإصلاح ما بينه وبين خصمائه, оьзюню де, оьзюню арасында давчулар бар буса, шуланы да арасын мен къурашдырмай къоймасман бугюн деп айтып, ай, оьзю тил тутгъанлар бар буса, оьзю сёйлемейгенлер бар буса, оьзюгер сёйлемейгенлер бар буса да, мен, Аллагь буюрса, шулар булан да бугюнден дагъы артгъа салмасман, мен къыйышарман деп айтып, гечермен, гечдирермен деп айтып, шу да юрекден таймасын адамны деп айта. فإذا أصبح على هذه النية, шу дёрт де ниятда адам оьзю танг къатдырса дей, أرجو أن يكون من الصالحين المفلحين, мен умут этемен деп айта. Бу гьикматны агьлулары, биз умут этебиз, шо бир талайлы, салигь къуллардан болмагъа умут шу адам дей. Гертиден де ойлашып къараса, къардашлар, шу дёрт де затны ичиндедир. Ислам динни уллу рукнуларыны гьикматы шуланы ичинде болуп токътай. Шу сёзлени эшитген заманда айтылынды дей дагъы, لبعض الحكماء بأي نية يقوم الرجل عن فراشه. Бир дагъы шулай адамлагъа соралынгъан заманда, оьзюню ятгъан тёшегинден турагъанда инсан не юрек булан турма тарыкъ деп айтып соралынгъан башгъаларына. Ол гьикматны еси айтды дей: «لا يسأل عن القيام حتى ينظر كيف ينام», — деп айтды дей. Тургъандан сонггъу затгъа сораймысан, тёшекге ятагъанда сорал башлап, инсан башлап тёшекге гирип ята, ятгъынча нечик болма тарыкъ деп сен ондан сорагъанмысан деп айтды дей башгъалар. Сен эртен тургъанда затны сорайсан, ятгъынча нечик болма тарыкъ да, не этип, не затланы яшавгъа чыгъарып, инсан тёшекге гирме тарыкъ юхламагъа, сен о гьакъда неге сорамайсан дей. Оьзю тёшекге гирип ятагъанда юхламагъа бажармайгъан адам эртен туруп да бажармайдыр ол деп айтды дей. О заманда айтды дей: «كيف يقوم», дагъы нечик тура дагъы, нечик бола дагъы, нечик юхлай дагъы, нечик ята дагъы дей. Инсангъа тийишли болмайдыр юхламагъа деп айтды дей. Бу адамны айта, бу алимни дёрт затын тюзлемей туруп дей. Биринчиси, шо адам ойлашсын дей, мен оьзюм ятгъынча, юхлагъынча, шо биринчисине къыйышы геле. Мени булан давчу адамым бармы экен, мен шону разилигин алмай туруп, мен тёшекге гирмесмен деп айтып ойлашсын шо деп айта. فيأتي فيتحلل منه. Оьзю билмей, لأنه ربما يأتي. Не зат гелип къала оьзюгер ятгъан еринде, юхлагъан еринде. ربما يأتي ملك الموت فيقدم على ربه لا حجة له عنده. Оьзю ятгъан еринде, юхлагъан еринде малакул мавт гелип, жайын алагъан малайик, шо Аллагьны буйругъун ятгъан ерине битдирип къойса, шо гьалда, шо юрекде Аллагьу Таала да шону да алып барып Аллагьны алдына токътаса, шо къулну кюю нечик болар деп айта. Негер юху деп айтагъан зат оьзю оьлюмню бир гесегидир деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам. О саялы юхлама ятагъанда да онгарылып ятыгъыз дей. Сиз билмейсиз, ятгъан еригизде Аллагьны буйругъун битдирип къойсагъыз, бары да умутларыгъыз, бар затыгъыз артгъа къалып, Аллагьны алдына барып къалажакъсыз дей. Тийишли болмайдыр адамгъа ятып парахат болуп юхламагъа. ما بقي عليه فرض من فرائض الله تعالى. Оьзюню уьстюнде, елкасында Аллагьу Тааланы борчларындан борч бар буса, шо борчун да къоюп ятып, нечик тёшекге гирип юхлама бола? Мен бусурманман деп айтагъан адам дей, къардашлар. Нечик юхламагъа бола адам? Ай, гьайда, бары да борчланы бир гечеден адам, намаз буса да, ораза буса да, огъар вакъти тарыкъ. Хантав кюйде оьтгерип къойгъан буса да, олай мен гьали юхлама кююм ёкъ шуну деп айтып, о йыллар булан къалгъан затны бир гечеден тёлеп де болмас. Болмагъан булан Аллагьу Таала оьзюгер берген мюгьлетни, вакътини, заманны бош йибермеге де ярамай деп айтагъан маънадыр, къардашлар. Нече керен де эсгерилген, борчу бар адам дагъы лакъырт болмай, борчу бар адам суннатгъа гирме яраймы дей. Шу кёп суаллар шу жамаатланы арасында, эки якъда да бола. Олай ярамай десенг, бир де суннатны этмей бу адам. Борчум бар, магъа суннатгъа гирме ярамай дей. А ярай десенг, ма, башгъалар ярамай деп айта чы сагъа. Нечик ярап бола дей. Сагъа дарс берип къоя артда. Къарагъыз, жамаат, мен борчум бар, масала, гьали бир къалгъан намазы бола, заты бола. Суннат намаз къылмай адам. Я тёлеп борчун тайдырмай. Я борчун неге къылмайсан? Ма борчу бар ичи суннат. 2 сагьат, 3 сагьат телевизорну алдында олтуруп тура. Очерге чыгъып лакъырт эте. Борчу бар адам телевизоргъа къарама яраймы да, булай алып къоюп къоюмса. Борчу бар адам очерде олтуруп лакъырт этме яраймы да. Борчу бар адам чай, за столом чайды барып, онда-мунда болмаса ярайгъан затгъа айланып, олай заман йиберип турма ярай. Бу суннат намазгъа гирмеге, яхшы ибадатгъа гирмеге ярамай. Бу къалгъан затгъа муну ахтарагъан гиши ёкъ. Борчу бар адам суннатгъа гирме ярамай деп айтагъанны маънасы, ончакъы да тез, оьзге булай пайдасыз вакъти чы къайдан ярай сени заманынгны йиберме? Шо борч намазынгны тёлей туруп, суннат намазынга да гирмеген кюйде тез тёлеп тайдыр шуну дей. Ким биле, сен Аллагьны буйругъун битдирип къойсанг, шо суннат намазны эте туруп борч елкенгде къалып къалса, масала, эки ракаат сени борч эртен намазынг сени елкенгде къалгъан буса, шо эки ракаат эртен намазынгдан къалгъан борчунгну тёле деп айта, эки ракаат суннатны этгинче. Сен билмейсен чи, шо эки ракаатны къылгъанда оьлюп къаласандыр, мисал учун. Неге, шо эки ракаат булан сен къутулуп къалып боласан. Амма суннатны къылсанг, шо борч елкенгде къала, шо саялы шу борчну алгъа салдыра. Бу аслу мурат тюгюл, суннатдан айрылып къалмакъ тарыкъ деп айтагъан зат. Сен борч намазынгны жамаат булан гелип къылсанг, масала, уьйде къылсанг да, яхшы болур жамаат булан межитде къылсанг да, шо вакътидеги борч намазгъа, гезикдеги борч намазны алдында къылына буса да, артында къылына буса да, шогъар байлавлу суннатларындан айрылмасын. Эртен намазгъа гелдингми, эки ракаат, масала, яда гелип болмай уьйде къыламысан, эки ракаат ратибат суннатын къыл сен ону. Мени борчум бар деп айтып, бу намазны артындагъы, алдындагъы бу байлавлардан айрылмасын. Мен къайырмайман, бир де шончакъы да шо эки ракаат суннатгъа чейин де вакътингни йибермей, шо башынг суждада турамысан. Бу гьали бар да борчунг гютмей туруп, башынг гётермей деп айтып. Я борчунг тёлев, я борч тёлев ёкъ. Я суннатны къылма деп айтып, Пайхаммарны суннатына арт берип къой, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Артда бош вакътингде бир де болгъан чакъы, сонг къалгъан намазларынгны сен тёле. Ма, мен суннат намаз къылып турса да, булай къылгъан намаз къалгъан намазланы башын толтура чы, тёлей деп айта дей. Ол сен биле туруп, сени уьстюнгде къалгъан борч намаз бар буса, масала, 2 йылынг бар, 3 йылынг бар, 5 йылынг бар. Сен биле туруп борч намазынгны тёлемей, суннат намаз къылгъан булан, о сени борчунгну тёлемей, къардашлар. Сени къылгъан бир де къалгъан борч намазынг ёкъ. Тёлевлеринг де тёлеп битгенсен, юрегинг токъташгъан, точка салгъансан. Алгьамдулиллагь, гьали мен битгенмен, тазаман. Ёкъ чу бир де борч намазынг сени шекленеген кюйде де. Сонг артда къылып юрютюп, сен юрютюп турагъан бизин суннат намазларыбыз, биз билип-билмей ярты охуп къойгъан алгьамыбыз, аттагьиятыбыз бар буса, шону башына ямав болажакъ шолар, къардашлар. Биз билип-билмей, етгирли этмей къойгъан рукнусу, суждасы бар буса намазны ичинде, муна шуланы башын толтурмагъа имканлыкъ бар, къардашлар. Амма бу якъда 10 йыл борч намазынгны да къоюп, муна суннат намаз да къылып, мен булар ону башын тёлей деген булан тёлемей о. لا حجة له عنده. Сен Аллагьны алдына баргъанда, булай борчлардан да хантав болуп, Аллагьны буйругъун да битдирип къойсанг, сени не далилинг болур да, бир де сени далилинг болмажакъ Аллагьны алдына баргъанда деп айта. لا ينبغي أن ينام وقد بقي عليه فرض من فرائض الله تعالى. والثالث: لا ينبغي أن ينام ما لم يتب من ذنوبه التي سلفت منه، لأنه ربما يموت من ليلته وهو مصر على الذنوب. Дагъы да адамгъа тёшекге гирип, ял болуп юхламакълыкъ да ёкъдур, ярамас, тийишли тюгюл дей, къардашлар. Тавба этип, Аллагь Тааладан ялбарып, Аллагь менден гечип къой деп, насугь, герти кюйде тавба этип тюгюл эсе, тёшекге гирмеге ярамас адамгъа дей. Оьзю билмей, оьзю Аллагьны буйругъун битдирип къойса ятгъан еринде, шо гюнагьны этип тургъан буса, шогъар машгъул кюйде, тангала да артын гелтиремен деп айтып, шо مصر الذنوب, шо гюнагьны узатып турагъан, шону продолжениясы юрюп турадыр шо адамгъа дей, къардашлар. Тавбасы гетип къалса. Шо саялы адам оьзю ятагъан заманда: «Аллагь, менден гечип къой», — деп айтып, шулай тавбалы болсун дей. Дагъы да тийишли болмайдыр адамгъа أن ينام حتى يكتب الوصية صحيحة، لأنه ربما يموت من ليلته من غير وصية. Оьзю инсан тёшекге гирегенде де парахат болуп юхламасын деп айтгъан, къардашлар. Герти кюйде, сав кюйде васиятын язып, онгарып тюгюл эсе дей. Адам дюньядан тайгъан заманда шогъар биринчилей васияты ахтарыла. Не васият этген, не айтгъан дей. Бирев машинде гете къала, бирев юхлагъан еринде гете къала, бирев жагьиллей гете, бирев оьмюрге барып гете, къардашлар. Сорап гелмей бу оьлюм. Амма васиятсыз гете къалмакъ, авзу, тили бегилер деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьлюге. Оьзю васиятны этеген заманда да бизге буюрагъан кюйде, къардашлар, масала, ата буса чакъырып бир уланын, уланына васият этип къойгъан, о васияты тутулунмай. Не де къызына васият этип къоя. О къалгъан уланлар айта: «Ола, магъа атам булай айтгъан, олай айтгъан», — дей. Эгер оьзюгер ян тартып къоя, оьзюгер тийишли кюйде айтмайдыр, мени айырма кюй ёкъ, мен уланы тюгюлмен, мен къызы тюгюлмен дей. Булай сёзлер бола яшавда. О саялы бир ят адамгъа этме тарыкъ бола васиятны. Эки герти гьалал бусурманны чакъырып, шоланы да олтуртуп, бир шариатны билеген адамгъа, бир алим адамны чакъырып, не де оьзю гелип: «Ола, мен васият этме сюемен, мен нечик этейим васият?» — деп айтып, билеген адамны къырыйында этигиз васиятны дей. А сен олтургъан сени къырыйынгда уланынга, къызынга айтып, мен къойсанг, о тутулунмай къала, къала васиятын. Эгер оьзюню адамы оьзюгер ян тарта, къалгъанлар: «А сагъа айтып къойгъан бар затны, магъа неге айтмады?» — дагъы дав болмасын учун. Шагьатлыкъ этип де болмай огъар. Неге, огъар о шагьатлыкъ этип болмай. Васиятны этме, бары да бир минг адам бар буса, ярай, барын да жыйып, олтуртуп, бир башгъа билеген адамны да гелтиртип къырыйына: «Ола, мен шариатдан чыгъаманмы? Мен шулагъа васият этме сюемен. Мени шариатдан чыгъагъан ерим бар буса, мени тюз ёлгъа сал, не де магъа уьйретип бер», — деп айтып, жыйып бары да уланынг, къызынгны да, барын да, сени варислерингни, бир башгъа билеген адамны да чакъырып, шо заманда ярай, отдельно бирин этип къойма ярамай. Олар сагъа шагьатлыкъ этип де болмай. Неге, сени атанг янынг тутду, уланынг янынг тутду деп айтып, варислер бир-бирине шагьатлыкъ этип де болмай, къардашлар. Ят адам болсун дей. Васият дегенде, масала, нечик этейик дагъы деп сорай адамлар. Нечик деп айтагъаныбыз васият. Булай оьзюню уьстюне гьакъы, борчу бар адамгъа чы борчдур васият этме, къардашлар. Эгер бизин уьстюбюздеги гьакъ болмаса, ярамайгъан зат. Гьар жума гюн къычыра мунда: «Усикум би такъваллагь», — деп. «Мен сизге васият этемен Аллагьдан къоркъмакълыкъны», — дей, къардашлар. Оьзю васият этеген адам оьзюню агьлюлерин жыйып айтсын биринчилей: «Аллагь, мен паланчаны уланы палан, сав гьакъылым булан, гиши магъа айтып этдиртип тюгюл, оьзюмню оьзден сав гьакъылым булан мен сизге айта тураман. Биринчилей, масала, Аллагьдан къоркъугъуз. Менден сизге васиятдыр». Масала, ата оьзюню агьлюлерине, къалгъанлагъа эте буса. Къысгъача. Аллагьдан къоркъугъуз биринчилей. Гьалал ашагъыз, гьарамдан сакъ болугъуз. Намазыгъызны къоймагъыз, оразагъызны тутугъуз. Дос-къардашны арасын бириклешдиригиз, туташдырыгъыз. Тил тутмагъыз, яман юрюмегиз. Татлылыкъ, дослукъну болдуругъуз арагъызда. Деп муна шундан башлап эте васиятны, къардашлар. Мен дюньяда тайсам, мен оьлюп къалсам да шулай, савумда болагъан мен сизге кёмегим де этдим, ай, огъар этдим, бугъар этдим, уьй ишлегенде къол ялгъадым, зат этдим. Мени къалгъан затымны да чакъырып, бир билеген адамгъа шариатгъа къыйышагъан кюйде имкан къадарда этерсиз мени артымны да. Муна шулай айтса, къысгъача, шу таманлыкъ эте, къардашлар. Кёп затны язып къойгъан булан, олай этерсиз, булай этерсиз, олай этерсиз, булай этерсиз. Магъа нече васият кагъызланы алып гелип охугъанман. Бир де болмаса ярамайгъан затлардан да толтуруп къойгъан эки-уьч кагъызны язып. Я, бу шариатгъа къыйышмай, муну тайдырмасанг ярамай. Ма, атам васиятындан чыгъып къалайым. Шариатда васиятдан чыкъсанг да ярай, шариатгъа къыйышмайгъан ери бар буса. Къыйышагъанын тут, къыйышмайгъанын къоюп къоясан. О саялы айта, васият этеген заманда билеген адамны къырыйында этигиз деп айтып. Оьзюню арив, оьзюню гьакъылы арив гёрген затны сен айтып, язып, онгарып этген булан, артда эки сенден къалгъанлар охуп, бир билеген адамны къырыйына къараса, шону шариатгъа къыйышмайгъан ери бар буса, шо васияты тутулунмай къала, къала шону. О саялы, сени къалгъан артынгда малынг, матагьынг бар буса, сен сав заманынгда оьзюнгню ихтиярынг бар. Бир адамгъа сорамагъан кюйде де, огъар бермеге де, бугъар бермеге де, о сени малынг, сени ихтиярынгда о. А сен дюнья авруп тёшекге тюшюп къалсанг, нечакъы, шончакъы малны биз оьзюню артындан жыйгъан бусакъ да, жамаат, уьч пай этгенде бир пайына тюгюл ихтиярыбыз бизин тайып къала. Автоматически къолубуздан чыгъып къала бизин. 10 миллионну, 9 миллионну шу якъгъа биз тёбе этген бусакъ, аврудум чы гьали мен, авругъанда оьлюп къаламан кюнюм, къоркъуп этемен мен о заманда васиятны. Шону 6 миллиону къалды. 3 миллиону ихтиярынг сени. Барына да ихтиярынг ёкъ. Амма авругъунча не гьалинг бар? Сюйсенг ону биревге бер. Сюйсенг ону уьлеш межитлеге, мадрасалагъа. Сюйсенг къызларынга, уланларынга сав заманынгда. Сени малынг, сени ихтиярынг бар. Тек бир зат бар, мени ихтиярым бар деп айтып, мен оьлгенден сонг мени варислериме бармасын деп, малны къачырмакъ учун шу ният булан уьлешме ярамай. Къалмаймы шулар таш гемире туруп? Кёп къадирин билермен деп айтып бола чы, бир тамаша къатгъан юреклер бола. Шулагъа бармасын, не сюе буса болсун деп, булай артын къурутуп гете къалма да ярамай. Бу гьарам бола. Шолай гёрсетмей шариатда. Ола, мен Аллагь буюрса оьлюп къаламан деп турмай адам. 100 йыл болагъан гиши де сюймей оьлмеге. Мен Аллагь буюрса бугюн межитге беремен, мадрасагъа беремен, ёллагъа беремен, кёпюрге беремен, жыйгъан затым гьали бир уьлешейим гьали. Мен бугюн гьали уьюм, къызым, мени уланым уьй алышып тура, шогъар кёмек этейим гьали, гьали мен Аллагь буюрса. Ай, дагъы да жыйылгъан кепеклерим болса, бирисине де кёмек этермен деп айтагъан ният булан оьлюп гетип къалды шу адам, мисал учун. Шу бергени шунуки гьадия, савгъат болуп токътай. Шулай назик ерлери бар, къардашлар. О саялы васият деп айтагъан зат, гьер гече къара, гьер гече васият этмеген кюйде тёшекге гирмесин адам дей. Ола оьзюню васияты болгъандан сонг къарап, шо юртну къадиси буса да, молласы буса да, шо васиятына гёре къарап, шариатгъа къыйышагъан затын юрютмеге рагьатлы бола, енгил бола, арив бола. Амма шо васиятны этген адам оьзю Аллагьны алдына къутула, таза кюйде, герти кюйде къыйышдырып васиятын да этсе, шо адам къутула Аллагьны алдында. Шо васиятны, атасы язгъан васиятны бола, уланланы, яшланы арасында, не де къатынланы арасында оьзюне къыйышмай буса, алып тайдырып къоя иннемайны. Не билейик, ёкъ, къайда о кагъыз, Аллагь биле ону. Шо гюнагьы шо васиятны алышдыргъанлагъа боладыр дей Аллагьу Таала айта, къардашлар. «Ман табаддала», дей. Ким алышдырса, шо алышдыргъанлагъадыр шону гюнагьы дей. Ёкъ этгенлеге бола ону гюнагьы. Шо шариатгъа къыйышагъан оьзюню герти васияты бар дей буса. Ёкъ буса, ёкъдур, этмей гетгенлигине Аллагьны алдында оьзю оьлю жавап берир, оьзю, Аллагьы да, оьзю де. Амма таза кюйде этген васияты да бар тура туруп, къалгъан варислери ёкъ этип, шону алышдырып, не де башгъача айта буса, шо васиятны алышдыргъанлар Аллагьны алдында жавап бережек. Бу уллу гюнагьлардан, къардашлар. Аллагь сакъласын. Негер оьзге гишини малын, оьзге гишиге барагъан затны оьзюгер ёлукъдурмакъ, оьзюгер ярашдырмакълыкъ. Бир де башгъа тюгюл, барып урлагъандай йимик болуп токътай. О сен де, мен де этеген зат тюгюл, шариат оьзю салгъан низамы, кёп буса да, аз буса да, Аллагьу Таала къургъан низам, къардашлар, о. Шулай васиятсыз да юхламасын дей. «Руббама ямуту фи лайлатин мин гъайри васиятин». Оьзю нечик болуп бола, оьзю билмеген кюйде адам шулай дюньядан тайып къалса дей. О саялы бугъар бир гьикмат бар бу ишде, хантав болмасын. Аллагьны алдында жавап бермеге тюшюп къалса, юзю ярыкъ болагъан кюйде болсун деп, къардашлар, бизге шулай эс тапдырта. Бу дюньяны гьакъында мунда Суфьяну Саври айта, дагъы, рагьимагьуллагьу таала, къала: «Кана ар-Рабиъ бин Хайсам», — деп айтагъан гиши болду дей. «Иза къила лагьу кайфа асбагьта?» Дагъы нечик танг этдинг дагъы, нечик болду дагъы деп айтып, бу Хайсамны уланы Рабиъге соралынгъан заманда бу айтды дей: «Къала: асбагьна зуафаул музнибин, наъкулу арзакъана ва нантазиру ажалана», — деп айтды дей. Ола, не билейим, не болсун, нечакъы да осал, зайып кюйде эртен этдик деп айтды дей. Гюнагьлы къулланы иши нечик болсун? Аллагьу Таала берген рызкъларыбызны чы ашап турабыз. Гьай, ажалыбыз да къачан гелир экен, шогъар къарагъанбыз деп айтды дей. Шу дюньяда къузанмакълыкъ зат ёкъ. Ахшам да бола, эртен де бола. Шуну оьтгерип турабыз да, Аллагь Таала рагьмат этер мюмкюн, умут этебиз деп айтды дей. Негер шончакъы да оьзюню амалларына таянмагъан, къардашлар, шунчакъы сыйлы адамлар. Малик бин Динар айта, оьзюгер айтылынгъан заманда: «Нечик болду да, танг яхшы болсун, танг нечик этдинг?» — деп айтды дей. «Нечик бола алай гишини кюю?» — деп айтды дей Малик бин Динар. «Ман кана мункъалибагьу мин дарин ила дарин ва ла ядри илал жаннати ясиру ам илан нар». Бир абзардан бир абзаргъа гёчеген гишини кюю нечик бола деп айтды дей Малик бин Динар, къардашлар. Шу абзардан чыгъып, оьзге абзаргъа гёчеген гишини гьалы нечик бола? О гёчеген абзары женнетге барамы, жагьаннамгъа барамы, шону да билмейбиз дагъы деп айтды дей. Шулай адамны кюю нечик бола дагъы дей, къардашлар. Иса пайхаммаргъа сорагъан Марьямны уланы, алайгьимассалам: «Нечик болду да, Иса, танг нечик болду?» — деп айтды дей. Иса айтгъан: «قال أصبحت لا أملك ما أرجو». Нечик болагъандыр, мен умут этеген затны къолума тутуп гьалда елеп болмагъанман мен деп айтды дей. Мен сюеген кюйде юрюп. Иса пайхаммаргъа сорагъан Марьямны уланы, алайгьимассалам: «Нечик болду да, Иса, танг нечик болду?» — деп айтды дей. Иса айтгъан: «قال أصبحت لا أملك ما أرجو». Нечик болагъандыр, мен умут этеген затны къолума тутуп гьалда елеп болмагъанман мен деп айтды дей. Мен сюеген кюйде юрюмей, нечик бола шу деп айтды дей. Мен умут этеген зат мени къолумда ёкъ буса, нечик бола шу дюнья, нечик танг атдырдым, нечик сорайсан сен магъа деп айтды дей. «ولا أستطيع دفع ما أخاف». Мен оьзюмден къоркъагъан затны гери уруп, менден тайдыртып да болмаймысан? Ай, болмайман. Мен сюеген затны елемеге де болмайман. Шулай болса, нечик бола да адам кюю деп айтды дей, къардашлар, Иса пайхаммар. Дагъы: «والخير كله», бары да яхшылыкъ Аллагьны къолундадыр. Бары да яхшылыкълар гъайрыны къолунда, Аллагьны къолунда. «ولا فقير أفقر مني». Менден пакъыр бирев де ёкъдур ер юзюнде деп айтды дей, къардашлар. Неге биз гьали олай этебиз, булай этебиз деп айтып, къайрылып айлангъан булан, бизге Аллагьу Таала салгъан болжал бар, къардашлар. Бизин умутларыбызны узакъдан тутабыз. Умутларыбызны узакъдан тутагъангъа гъапуллукъ элей, къардашлар, биз. Тангала Аллагьны буйругъун битдирип къойсам, нечик бола мени кююм? Мен гьали нечикмен мени кююм? Аллагьу Тааланы парзлары, борчлары, мен бусурман къардашым, эр къардашым, къыз къардашым, мени аралыгъым. Шу гьалым булан Аллагьны алдына барсам, нечик болур мени кююм? Ёкъ, мен гьали шу кюйде ахшам этмесмен. Ахшам болуп къалгъан буса, Аллагь буюрса, мен шо къардашым булан сёйлемей, эртен этмесмен мен деп айтып, муна шулай егилме тарыкъ деп айта, къардашлар. Биз не этебиз дагъы? Бизинки башгъача. О гелсин, мен неге барма тарыкъман? Бу шайтангъа гетип токътайбыз, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, Аллагьу Таала насип этсин герти кюйде Аллагьны алдына барып, юзю ярыкълардан болмагъа магъа да, сизге де. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.